Welcome to channel 44 Edit Julian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sekarang kita berada di Pasar Pagi Koto Gadang. Nah, ini kita perhatikan suasana di Pasar Pagi. Ah, bara lo patin ka siko ko ni? Kali 20 sajo jadi. Kali 20, kali 20, kali 10. 15.000 satu baju, Pak. 15.000. Awak masuk YouTube ko? Iyo, kato, ini urang ma ko? Urang Koto Gadang. Ah, di ma Koto Gadangnyo? Koto Gadangnyo di Lambah. Di Lambah. 15.000 ko? Iyo, bawa lah, Pak. Ah, iyolah, ambo ambiak ciek yo. Ambiaklah. Ah, yo, sabanta lai yo. Buat ambo bali kini. Jadi. Masuak AC, Pak? Ah, yo, masuak AC lah. Ka batambah lah sikit, Pak. Ah, iyo, kalau tambah gratis. Yo. Ambo urang Koto Gadang mah, urang Gantiang ah. Di ma dunsanak amak kini ko? Ado di rantau dak? Ah, di ma di rantaunyo? Di Lampung ado. Ah, di Lampung ado, di Pekanbaru ado. Pekanbaru indak. Ah, Jakarta? Eh, lai, lai Pekanbaru. Ah. Jakarta ado anak. Ah. Iyo, sia namo amak ko? Itulah bagian yang 50. Anak, oh, amak. Namo amak sia? Oh, namo amak Lasmawati. Ah, namo Lasmawat. Nas. Oh, Nasbawati. Iyo. Jadi lah bara lamo siko manggaleh ko? Oh, lah lamo amak manggaleh siko. Ambo tingga di rumah, Mak. Ambo tingga di Pasar Maninjau. Pasar Maninjau. Iyo. Jadi, ko ka masuakan ka YouTube. Di ma dunsanak Mak tu? Dunsanak Mak rantau dak? Ado, di ma? Banyak. Di ma? Di Pekanbaru ado? Pekanbaru ado. Ah, Jakarta? Jakarta ado, banyak. Di Jakarta sia namonyo? Tak tahu situ. Lah bara lamo manggaleh siko ko? Manggaleh siko agak 20 tahun lah. Ah, 20 tahun. Nah, nan manggaleh kini ko? Godok bagulo. Ah. Ado oyak-oyak, ado kacimui, ah, ado onde-onde, yo, ado dolan-dolan. Onde-onde ko bara lo ciek ko? 1.000. 1.000. Ah, agiah ambo onde-onde agak duo, eh, tigo. Ko namonyo ciek lai kacimui? Kacimui. Ah, kacimui agak tigo buah. Ah, iko dunsanak awak yang ado di Pasar Pagi. Pasar Pagi Gantiang, Pasar Pagi Gantiang. Ah. Amak-amak awak ko sadang babalanjo di Pasar Gantiang. Beko kalau dibukaknyo, beko galak-galak anak awak tu. Ah. Dari Jakarta. Oh, ya. Sia namo amak tadi ko? Wati. Sia? Wati. Oh, Wati. Ah. Alah. Ah, murah rasakinyo. Ah. Dapek pulang basamo di taun bisuak ko. Lah, Mak, yo. Yo, yo, Nak. Assalamualaikum. Salam. Nah, ini suasana pagi hari di Pasar Gantiang, Pasar Pagi. Nah, awak caliak je. Ah, ko amak ko minta tolong masuakan ka YouTube. Sia namo uni ni? Sia namo uni ko? Ni Upik. Ado dunsanak nak di rantau? Banyak. Ah, cubo sabuikan salah ciek se di Jakarta. Ado Jakarta? Jakarta, anak Jakarta. Ah, sia namo anak tu Jakarta? Rani. Ah, a kiro usulan untuak si Rani pulang kampuang basamo? Iyo, pulang kampuang basamo. Pulang basamo taun bisuak. Taun bisuak. Kami di Koto Gadang ko pulang basamo. Ah, iyolah. Lah, ni yo. Ah, assalamualaikum. Nah, inilah suasana Koto Gadang di Pasar Pagi, dunsanak. Nah. Lah abih? Lah abih? Alun lai. Jam bara tu di kamari ko? Jam 6. Jam 6. Dari ma? Urang siko. Oh, dari siko. Alun lai, Teh. Coklat limo, Om. Ah, ko amak ko. Ah, nan amak buek ko, Mak? Apo? Ah, nan buek kini ko. Pecel lontong. Lah abih pecel lontongnyo. Alah. Ah, Mak urang ma ko? Asli siko? Asli Koto Gadang. Ah, sia namo Mak ko? Eti. Eti, ado dunsanak dak di rantau? Lai. Di ma di rantaunyo? Lubuk Linggau. Ah, tu di ma lai? Ah, itu sajonyo surang. Pekanbaru ndak ado bagai doh? Ndak. Di Jakarta? Ndak. Ah, lah abih, anu ko, pical ko? Alah, lah batutuik. Ah, iyolah, lah batutuik. Iko dari ma ko? Iko dari Maninjau. Ah, Edi Piliang Ampek-Ampek. Lah. Nah, ini suasana pagi hari di Koto Gadang. Ya, Gantiang. Ah, assalamualaikum, Mak. Ah, a nan Mak galeh kini ko? Manggaleh tupai. Lah makan Mak kini ko? Ah, ado dunsanak Mak di rantau dak? Banyak. Ah, di ma yang banyak tu, di ma? Hah? Pekanbaru ado. Ah, Pekanbaru sia namonyo? Ah, si Rida. Ah, di ma lai? Di Jambi ado. Jambi sia namonyo? Zul Amri. Ah, di ma lai? Jakarta tu? Ah, di Bungo. Bungo ado lah. Yo. Ah, sia namonyo? Asri. Ah, Jakarta ndak ado doh, di Banduang? Di anu, di Cirebon. Di ma Cirebon? Cirebon. Ah, Sidempuan sia namonyo? Yeni. Ah, iyolah. Mudah-mudahan galeh Amak ko laris sajo, Mak, ya. Murah rasaki, ya, Mak. Ah, tu. Ah, iyo. Ah, kiro-kiro usulan Amak ka urang rantau ka pulang basamo. Ah, kok lalok nyaman pulang basamo elok pulang. Ndak bisa dipakso doh, Pak, ah, kok. Ah, iyo. Bansa rantau, rantau bansa gini. Iyo, urang rantau bansa kini. Urang ma situ lah. Iyo, iyo, iyo. Alah, Mak, yo. Nah, ah, iyo. Ko lah batutuiknyo, ha, ari dek ujan dunsanak. Ni keadaan pasar pagi. Ya, pasar pagi Gantiang. Ha, a nan bajua ko ni? Apo ni jua ko? Sarapan pagi. Ah, sarapan pagi. Sayur. Lah lamo ni manggaleh siko ko ni? Lah. Ko masuak ka YouTube ko ni, ado ndak dunsanak ni di rantau? Ado. Ah, di sia tu? Di ma, di Jakarta, Pekanbaru. Ah, Jakarta ado? Ado. Ah, sia namonyo? Namonyo. Urang tuo di situ. Pekanbaru, apo, di Tanah Abang. Tanah Abang ado lo. Oh, di Pondok Gede. Pondok Gede. Ha, ko dunsanak ni ko banyak bana di rantau. Ha, awak caliak yang manjua pare bagai ko. Ha. Ha, iyo. Lah, sukses sajo jualan uni ko. Assalamualaikum. Ah, ko rinuak. Bara lo rinuak kini ko ni? 10.000 sakilo. 10.000 sakilo. Oh, ko urang rantau katuju tu nah, rinuak ko nak? Iyo. Nah. Iyo, urang rantau, urang kampuang suko jo rinuak. Nah, itulah kiro-kiro dunsanak kasadonyo. Awak caliak pasa pagi di Koto Gadang. Mudah-mudahan pasa ko laris manis sajo rasakinyo. Edi Piliang, Po Tipo malaporkan. Nah, mudah-mudahan laris manis, apo mak ko dengan? Cubadak. Cubadak, yo, yo. Nah, cubadak badakak-dakak. Ya, Mak, ya. Nah. Ado dak dunsanak Mak di rantau? Lai. Lai, di ma tu? Di Pekanbaru. Ah, Pekanbaru. Ah, ko dunsanak awak. Sia namo Mak? Namo Mak Nur Hayati. Ya, Nur Hayati, ya. Ah, di Panam nyo tingga. Ah, di Panam, ah. Anak laki-laki di anu. Nah, makasih, Mak, yo. Nah, lari sajo. Ya, Mak, yo. Assalamualaikum, Mak. Nah, itulah kiro-kiro di Pasar Pagi aktivitas sehari-hari.